Ulac, tura kumasin tteffɣen-d kra wungalen, tteffɣent-d tullisin, et cetera. Mais amek l'expérience-inek keččini d ccix, asma d-tafeḍ iman-ik, awal, amek as-d-tiniḍ awal-ayni, alors que tesɛiḍ s trumit, ulac-it s teqbaylit, comment tu te débrouilles? Tanemmirt, Busɛdi, tesmektaḍ-iyi-d mi d-tenniḍ awal-agi, se débrouiller, ad tḍebbreḍ aqerru-k, réellement, d ṣṣeḥ. Axaṭer cfiɣ nekkini asmi kecmeɣ, d-ffɣeɣ d licencié n tmaziɣt, aql-ak-id teɣriḍ la langue, c'est scientifique, mbeɛd ad tkecmeḍ ar wannar n tidet, ilaq-ak ad teslemdeḍ, yerna ulac wa k-iɛawnen s waṭas, axaṭer yiwen uselmad dagi, wayeḍ di temnaḍt nniḍen, wayeḍ ad d-tafeḍ iman-ik weḥd-k deg uɣerbaz, yerna ilaq ad d-tefkeḍ udem iwulmen, udem icebḥen, d aselmad, akked daɣen i wudem ilaqen i tmaziɣt. D acu-tagi s-neqqar, labeɛda aṭas iselmaden n tmaziɣt, d wagi d aswir-nneɣ amezwaru. C'est donner un bon visage, neɣ un bon enseignement i tmeslayt-agi-nneɣ. Ihi, mi nekcem, ad k-d-iniɣ, d abrikuli. C'est-à-dire, ma yella n-utiliser awal, ulac amanuel, ulac ssiɛqa, nruḥ ad ḍebbreɣ aḍris, neɣ ad d-kkseɣ aḍris si Ɛmer Mezdad, neɣ si ccix, yenna-yas ccix n Dda Lmulud neɣ kra, ilaq-iyi ad t-id-aruɣ, ilaq-iyi ad t-id-aruɣ ɣef telwit, donc atan truḥ-iyi ssaɛa. Ma t-id-aruɣ, arrac daɣen imsakit ilaq ad t-arun daɣen, donc nṭeggar aṭas n wakud. Ihi, annect-agi nekkini, ahat seg wigad i d-yebdan si 95 arma d 2003, ɣer-sen 8 iseggasen. Nekkini xedmeɣ kan 2 iseggasen uqbel ad d-yaweḍ udlisfus amezwaru. Asmi d-yeffeɣ udlisfus amezwaru, lmanuel amezwaru, yeffeɣ-d première année, xaṭer imar-nni i yuɣal, c'est-à-dire il y avait la nouvelle réforme du système éducatif à partir de 2002, ma acu kan nekkni tamaziɣt kul ass arma s useggas neɣ sin d wamek i ɣ-d-ḥaz la réforme. Ihi deg useggas wis tlata, 2003, yekcem-d uselmed n tmaziɣt, il a commencé aussi à être généralisé deg uswir le moyen, ihi yeffeɣ-d udlisfus amezwaru. Am ass-a, ma akken teṭṭfeɣ akkenni tikkelt tamezwarut, ad tcerweḍ. D acu nenna-d, akken yebɣu yella lexṣaṣ, yella deg-s, d acu kan yefka-d udem nniḍen. Axaṭer imawlan ad walin arraw-nsen, atan sɛan adlisfus i yettnuzun, i ttawin warraw-nsen d uqrab-nsen, i ixeddem iluɣma-nsen deg uxxam, c'est des exercices. Donc, il y a des textes daɣen igerrzen i d-nekkes ar Muḥya, ar Sliman Ɛazem, ar Meɛṭub Lwennas, ar Ɛmer Mezdad, ar Mammeri. Donc, c'est une mosaïque daxel, ar Muḥya, surtout ar Muḥya, xaṭer labeɛda ar Muḥya, ma as-d-nexdem aḍris Muḥya, imexluqen-agi heddren kan, cfiɣ mi ara xedmeɣ aḍris-agi akked d inelmaden, ils sont flattés. D tameslayt-nsen, tfehmeḍ-iyi-d? Ihi, asmi d-yewweḍ udlis-agi, yefka-yaneɣ-d ciṭṭaḥ afud. Yella lexṣaṣ, d acu kan nekkni iselmaden ajjed n wass-a nettsuɣu. Xaṭer mi wak un GSD, c'est un groupe spécialisé discipline. Un groupe spécialisé discipline, wagi, il est installé dans toutes les matières. Akka. Donc, nekkni, c'est un groupe quand même homogène, nettemsefham gar-aneɣ. Le premier manuel yella-d, yekcem-d, ad d-nini ixuṣ, ilaq ad yili lexṣaṣ. Wigad i t-ixedmen, tajmilt-nsen d tameqqrant, yella lexṣaṣ, mais nekkni amek i d-nettmuqul, mačči pour critiquer akka kan. Critiquer pour mieux, pour améliorer, pour... D'ailleurs, aql-aɣ ɣer tura, nettarra, nxeddem asenqed, donc on est critique, nessenqad-iten, i wakken ad yili uselmed, i wakken ad yili d amanuel iwulmen, i iwulmen labeɛda i les approches-agi tijdidin, neɣ iberdan, neɣ tarrayin-agi timaynutin, s wacu nesɣaray, labeɛda tarrayt-agi n l'approche par compétence, donc s tzemmar, aselmed s tzemmar, akked ubrid n usenfar, c'est-à-dire la pédagogie de projet. Donc, nekkni tura, on essaye d'adapter les manuels-nneɣ akked tarrayin-agi timaynutin i d-innulfan deg uselmed yessexdamen deg umaḍal neɣ di tmura-agi akk. Tura, les manuels n tmaziɣt nesɛa-ten si quatrième année alamma d terminale. Donc, tous les niveaux confondus. Akken ma llan, sɛan akk les manuels. Ahat ma tusam, bon, ur d-nceggeɛ kra neɣ nettwali akkagi. D ayen yessefraḥen, nenna-d tura ayen i yellan ar daxel, cwiṭ cwiṭ, tameslayt n tmaziɣt tekcem ar uselmed deg useggas n 95, aṭas i ten-yettwalin, aṭas i d-iqqaren rnu-ya, ad nekkes aya, yelha. C'est un débat fructif, c'est un débat pour enrichir, i usebɣer n uselmed n tmaziɣt, awi-d kan. Voilà. D-uɣaleɣ kan, xaṭer c'était la question i yebɣa ad d-iposer Yusef Izgelli, yebɣa ad d-isteqsi. Bon, je te l'ai posé d'une autre manière. Par rapport au lexique, justement, là, comment vous vous débrouillez, par exemple, Youssef Chiterha, par exemple, qui dit, voilà, amek aql-ik devant tes élèves, awal, amek ad d-tiniḍ le pneu, l'exemple qu'a cité Yonathan, tesɛiḍ ara amek ad txedmeḍ, parce que akken bɣan kra ak-inin, voilà, taqbaylit, taqbaylit, d awal-ayi ikcem di teqbaylit, akka i t-neqqar, donc akka s-tiniɣ i warrac, neɣ tesnulfuɣ awal, neɣ ce qu'on appelle le néologisme, neɣ ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ɣer tmeslayin nniḍen, ar watmaten-nneɣ di Lmerruk, ama di Lmerruk, neɣ deg la Libye, neɣ amek i txeddmem? Voilà, tanemmirt. Donc, ayen yeɛnan amawal aɣurbiz. Donc, il y a le lexique scolaire. D'abord, nekkni asmi d-neffeɣ, on ne maîtrisait pas assez. Asmi d-neffeɣ yakan. Donc, yella-d déjà di tesdawit n Bgayet, lbeɛd akked Kamal Rabḥi, ɛerḍen, xedmen-d yiwen igerrez. D acu, atan nettɛaraḍ amek ad t-nessebɣer, comment enrichir de plus en plus. D'accord, ad t-nerr meqqar, ad t-nessimɣer. Daɣenni, ilaq ad nili awal i nessexdam deg Tizi, neɣ nessexdam di Tizi Tubiret, neɣ nessexdam di Bgayet, ad nili, c'est-à-dire on doit accorder non violence, c'est-à-dire ad nemmeslay akk yiwet tmeslayt, ad nessexdem kra n wawal. Wanect-agi, ẓret belli aql-aneɣ au vif du sujet, c'est-à-dire deg wussan-agi nettɛaraḍ ad d-nheggi timsal-agi, u nettɛaraḍ ad nemmeslay ula gar-aneɣ d iselmaden. Donc, ad wen-d-iniɣ, asmi kecmeɣ kan yakan nekkini d aselmad, les soucis-agi tesɛam kenwi, nekkini llan ar ɣur-i yakan. Amek i zemreɣ ad d-iniɣ orthographe, ad d-iniɣ virgule, ad d-iniɣ awalen-agi, ad wen-d-iniɣ, c'est un truc très facile, sincèrement, c'est-à-dire, ma tnadiḍ awal ur tufiḍ ara. Je n'ai aucun complexe, ma yella ufiɣ-t di temẓabit. Akka, je n'ai aucun complexe aussi, ma yella ufiɣ-t di tergit, ma d-iniɣ amsidef, une situation d'intégration. Comment, amek ad d-tiniḍ une situation d'intégration s tmaziɣt? D'accord? Mais nesɛa akka awal s teqbaylit, adef. Adef, mais ar icawiyen, c'est un verbe courant. Adef, c'est kcem. Donc, sekcem. Donc, ma d-iniɣ situation d'intégration, donc, d tagnit n umsidef. Donc, tu vois, donc, aql-i fkiɣ kan yiwen n wawal, une situation d'intégration, donc, ad d-awiɣ awal si tcawit, neɣ si tergit, neɣ si trifit, ad k-d-iniɣ nekkini les manuels n Merruk, nudaɣ, yewwi-ten-id urgaz, am Saɛid Cemmax, kul ma iḥerrek akka neɣ akka, sin-awi-aneɣ-d amanuel si tmeslayt-agi, neɣ si tmeslayt-agi, comme il est en contact avec tous les berbérophones de la Libye, neɣ du Maroc, neɣ, donc, mi ara nxaṣ awal, ma yella wawal, netteḥwiǧi awal, enfin, on court pas directement à la néologie ad nesnulfu awal, xaṭi. Ma yella di le dialecte n tmeslayt-ik, yella nesdukkel-aneɣ ahat yiwwas nella nettmeslay akk tamaziɣt, donc on fait recourir directement ar wawal-agi. Tura ma ad ay-d-tiniḍ awal tamaziɣt, surtout ma yella ad nruḥ ar l'astronomie, neɣ nruḥ ar unad, i d awalen i yuɛren aṭas, donc c'est une langue qui est encore en construction, donc ilaq tout le monde, aql-aneɣ netteg, neɣ nettɛerrik, donc tout le monde doit mettre la main dans la pâte i wakken ad nexdem. Ce n'est pas la question uniquement des enseignants n tmaziɣt, mais c'est une question d'écrivains, de journalistes, pour, xaṭer ma yella awal snulfaɣ-t-id nekkini, yezmer ad iɛeddi, mais ma tesxedmit wagi di tektabt, wagi tesxedmit d ameɣnas, wagi d aneɣmas, c'est un journaliste, et ainsi de suite. Donc, ad yuɣal ad ikcem di tmetti. De toute façon, lecɣal-agi, ilaq aussi les spécialistes, parce que l'astronomie, c'est pas un enseignant n tmaziɣt qui va inventer un mot en astronomie. Effectivement. Donc, ça doit être le spécialiste d'astronomie ou de chimie ou ayen i k-yehwan, daɣen qui va s'intéresser un jour ar teqbaylit, qui va essayer de forger les mots ilaqen en connaissance de cause. Exact. Voilà. Parce que ccix n tmaziɣt, ma yella ixeddem un truc ɣef l'astronomie, ilaq ad iruḥ ad inadi taktabt, ad d-yaf l'astronomie, ad d-yaf awalen i icudden ɣer l'astronomie, donc ad yessexdem awalen. Ihi, wayagi ad yettili, xaṭer mi ara nwali les textes argumentatifs llan ɣur-neɣ di tmaziɣt. Akka, donc, nettawi-d awalen akka wakka pour enseigner, ilaq i wakken ad nesselmed. Tmeslayt-d Lina ɣef Lmerruk, et j'avais justement une question. Akken teẓriḍ, au Maroc aussi, il y a une expérience d'enseignement. Est-ce que vous avez des contacts sur l'enseignement pour voir un petit peu net, neɣ ulac? Tidet kan, a Busɛad, wellah wi yufan, nekkini attan deg wul-iw, wi yufan ad iliɣ di Lmerruk, i wakken ad waliɣ tarrayt-nsen, amek i sselmaden, wwḍen nihni ar yiwen uswir meqqer, xaṭer nihni, c'est pas la même trajectoire i d-tewwi tmaziɣt ar ɣur-sen, i d-tewwi ar ɣur-neɣ. Xaṭer nihni l'étude neɣ tussna ɣef tmaziɣt tella-d ar ɣur-sen mačči d 10 neɣ d 20 iseggasen ayagi. Akka, neɣ aselmed n tmaziɣt ar ɣur-sen di tesdawit. Donc, nekkni tekcem di 90 di tesdawit avec les magistères, mais nihni c'était l'objet d'étude qui remonte à très loin. Donc, nekkini, a wi yufan déjà. Qqareɣ les manuels-agi seg wakken bɣiɣ ad ten-waliɣ, ɣlin-d gar ifassen-iw, labeɛda wigad n uswir amenzu. D acu kan, les échanges, sincèrement, avec surtout l'association des enseignants n tmaziɣt, on compte envoyer faire des contacts avec l'association, neɣ avec un organisme de l'éducation dinna, pour faire des échanges, axaṭer d tameslayt d yiwet, neɣ amennuɣ d yiwen, neɣ d tamsalt i ɣ-yeɛnan ama di Lmerruk, ama ɣur-neɣ. Donc, a wi yufan ad yili. D acu kan, asmi nemlal, donc, nekkini ur yi-d-tefki ara teswiɛt neɣ tegnit i wakken ad ruḥeɣ, le congrès mondial amaziɣ i yellan di Lmerruk, iruḥ uselway Mhanna Boudinar, mi iruḥ ar dinna, nenna-yas akka, ma yella tzemreḍ, ma yella tufiḍ amek ara d-ilin, i wakken ad nessexdem assaɣen, des relations, gar-aneɣ akked Lmerruk, mais akkagi ar tura, officiellement. A wi yufan, même les deux ministères de l'éducation. Et pourquoi ur tettili ara akken i tella di taɛrabt, ad k-ceggɛen ar Dimecq, neɣ ad k-ceggɛen ar Lubnan, i nekkni nesɛa la Libye, neɣ nesɛa, ur ibɛed ara lḥal, ula si les frontières nezmer ad nruḥ avec nos propres moyens pour faire des échanges. A wi yufan ar zdat ad ilin. Tanemmirt. Une question rapide sur, nemmeslay-d fell-as, mais vite fait, sur le choix des caractères. Justement, le Maroc, par exemple, ils ont fait le choix, ils ont tranché pour les caractères tifinaɣ. Donc, nekkni ɣur-neɣ, le manuel déjà, donc, yura s tlatinit, s tfinaɣ, isekkilen n taɛrabt. Donc, est-ce que la question est tranchée ? Toujours pas tranchée, déjà, avec tmurt Leqbayel. Et puis, par rapport aux règles d'écriture aussi, puisque c'est pas encore, hein, ar ass-a nettwali llan kra, kul yiwen amek yettaru, aṭas, bon, qui adoptent les dernières conventions de l'INALCO, et cetera, mais mazal nettwali widak i yeṭṭfen, kini nekki d tamɛemrit, nekki akka, akka, amek i tettwalim timsal-agi? Donc, oui, déjà, nekkini ma ttaruɣ s tlatinit, mačči d la faute-iw, iwacu? Wid i yellan akk ttarun s tmaziɣt, si qbel Bulifa, neɣ si Bulifa terreḍ d asawen, ttarun akk, neɣ imrabḍen iṛumyen i ixedmen aṭas n unadi ɣef tmeslayt taqbaylit, neɣ tatergit, neɣ tacawit, uran akk s usekkil alatini. S usekkil alatini. Ussan iɛeddan posin asteqsi-agi i uneɣlaf amezwaru, nnan-as: "A weddi, i umdi teqsiṭ-agi", yenna-yas: "C'est scientifique de trancher cette question." Tura nekkni ma ad nemmeslay. Ass-agi, wigad i yettmeslayen ɣef taɛrabt, neɣ i yettmeslayen ɣef tfinaɣ, neɣ i yettmeslayen ɣef caractère latin. C'est d wigad i yettarun, d wigad i ixeddmen, d wigad i yettnadin qui vont imposer annect-agi. Akka, yiwet. A wi yufan. Wigad-agi i d-iqqaren naru s taɛrabt. Ad naf la matière, c'est-à-dire ad tili la matière, nekki ma ruḥeɣ ad d-kkseɣ aḍris, ma yura s taɛrabt, c'est-à-dire yettmeslay-d ɣef tmaziɣt, neɣ yura s taɛrabt s isekkilen n taɛrabt, mačči yura s isekkilen n taɛrabt, ad t-sxedmeɣ. Cebba-yi-d Rebbi lukan ad t-sxedmeɣ s wayen nniḍen, zemren ad d-inin ayɣer i t-tesxedmeḍ s latin. Mais ulac. Mačči ad teqqim kan d awal, ilaq ad nwali les actes. Ma ruḥeɣ ɣer l'État, neɣ ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ tiktabin, ad afeɣ urant, ihi nekkni. C'est pas un choix qui nous a été imposé, c'est pas un choix i nebɣa nekkni, mais nufa-d yakan. Acḥal n iseggas-ayagi, iɛedda qrib tura lqern, neɣ iɛedda qrib lqern, ttarun akk imezwura-nneɣ s usekkil alatini, nexdem, nettaru nekkni s usekkil alatini. Di 31 décembre, neɣ di 30, le 31 décembre, on a organisé un colloque sur le choix du caractère. L'association des enseignants tmaziɣt, avec nos partenaires, bien sûr, le HCA, l'académie et tout, on a organisé un colloque sur le choix du caractère, neɣ asekkil iwulmen i uselmed n tmaziɣt. Newwi-d aṭas imusnawen, ama d les sociolinguistes, ula d Chaker, bon, ur d-yusi ara, meɛna iceggeɛ-aneɣ-d une contribution. Donc, malheureusement, les actes du colloque, kan ur wjiden ara, ur nesɛi ara allalen s wacu ad ten-id-nessufeɣ, ṭṭaqa, neɣ akken s umata, ula d Dourari i yellan ɣef uqerru n CNPLET, Centre Pédagogique. Donc, nemmeslay akk ɣef temsalt-agi, nufa-d belli ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir. Xaṭer c'est un choix qui a été fait qbel, suref-iyi, qbel ad naweḍ ula d nekkni. Donc, c'est un choix qui a été opté pour le latin. Tura, a wi yufan, tifinaɣ, xaṭer tifinaɣ, Imaziɣen imezwura uran s tfinaɣ, nekkini ass-agi ma ruḥeɣ ad slemdeɣ inelmaden sɛan lḥir akkagi ar tifinaɣ, ama ass-a ayɣer mačči d tifinaɣ, axaṭer d wagi i d asekkil i s tettwassen tmaziɣt, xaṭer ma tenniḍ, tu ne peux pas dissocier tamaziɣt de son histoire, tu ne peux pas dissocier sa langue de son écriture d'origine, akka. Ihi, inelmaden yella ɣur-sen lḥir akkagi, nekkni, nekk bu yecban, azekka lukan ad d-inin aru s tfinaɣ, ad aruɣ s tfinaɣ. Axaṭer d acu-tagi i yeḍran di Lmerruk, c'était pas un choix pour tifinaɣ akka kan. Nitni daɣen, ur neẓra, imeddukal-nneɣ di l'IRCAM i d-yennan belli le choix, il était un petit peu politique. Ayɣer politique? Axaṭer il y a deux courants différents. Yiwen yebɣa latin, wiyaḍ bɣan taɛrabt, donc le choix, évidemment, nruḥ ar tlemmast. C'est ce qui est prévu. di tmurt-nneɣ, d acu kan, bac akken ad nerreẓ neɣ ad nuɣal ar deffir, déjà aql-aneɣ qrib 20 sna uselmed n tmaziɣt, ad neǧǧ akk annect-agi i d-newwi, ula ɛibad ass-agi, lukan ad s-iniɣ i win i k-iɛeǧben di tmurt n Leqbayel neɣ di Lezzayer, aru-yi-d s tmaziɣt, ad yaru s usekkil alatini, ihi ijebba-d Rebbi, iwɛer i wakken ad nebru i temsalt. C'était ça, de toute façon, l'argument, depuis le début, avant même l'enseignement, et cetera. C'était que on a, les arguments chacun, c'était ça aussi. C'est-à-dire, on a un actif, un passif, plutôt, et qu'on peut pas remettre du jour au lendemain. Et puis, akken i d-nenna, ḥeḍreɣ une fois un colloque justement à Boumerdès, waqila, c'était toujours les mêmes questions. Et Cheikh Mohamed Ouamar Ousalem, ad t-idker Rebbi s lxir, netta yenna-yak, voilà, yenna-yas, voilà, sous format de, ccɣel am akken tuɣal tamsalt. Xaṭer le colloque-agi a été organisé par le HCA en 2002. Xaṭer deg useqqamu unnig n timmuzɣa, qui est une instance liée directement à la présidence de la République. Yenna-yasen tedda s tebrez, d latin, ur nezmir ad nuɣal ar deffir. Donc, nekk cbeɣ dina, ccɣel am akken tuɣal temsalt ay isekkilen taɛrabt neɣ kra am akken, ggaren-aɣ-t-id dɣa deg sebbaḍ. Usalem, à l'époque, d ayen i sen-yenna, yenna-yas arum, yenna-yas, win tebɣam taɛrabt, arut-aɣ-d s taɛrabt, mačči ad ɣ-d-tinim ilaq taɛrabt, umbeɛd d nekkni daɣen ay kkren acemmer iɣallen-nneɣ. Aseqsi aneggaru, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tawiḍ awal rapidement ɣef l'Association des enseignants n tmaziɣt Tizi Ouzou, hein, dont le président est Imane Boudinar, t'en fais partie, d acu i txeddmem, hein, quelles sont vos activités, et puis je sais que vous faites un concours de dictée chaque année. Et puis, ass n wass-a, amek i tettwaliḍ l'enseignement akka tura? Aṭas i yeɣran tura tamaziɣt, aṭas i yessnen ad arun. Donc, on a un lectorat, est-ce que on a vraiment un lectorat, i widak i yettarun daɣen, est-ce qu'ils peuvent être satisfaits, comme quoi il y a un lectorat deffir ad ɣren tiktabin i ttarun? Très bien. Tidukla iselmaden n tmaziɣt n Tizi Uzzu, nekkini d agummu, neɣ je suis un fruit de cette association. Donc, asmi d-newweḍ, tajmilt i wigad i tt-id-ixelqen yakan, axaṭer les syndicats n'ont pas inscrit tamaziɣt neɣ les demandes de cet enseignement-là. Donc, nufa-d iman-nneɣ, on est obligé d'avoir ce syndicat, neɣ quelque part, c'est un syndicat pour revendiquer les problèmes et les difficultés que rencontre l'enseignement et les enseignants n tmaziɣt. Donc, asmi d-newweḍ, nekkni ur nebɣi ara neqqim kan di tagi iɣeblan, di tagi unat, nebɣa ad nernu ayen nniḍen. C'est-à-dire une association, c'est vrai, ad tnadi cuṭṭaḥ ɣef iɣeblan n yiselmaden akk, meɛna ilaq ad telhi cuṭṭaḥ d usileɣ, amek ad d-nettawi des stages, akka, des stages i yiselmaden, amek ara nexdem tiɣawsiwin igerrzen i yinelmaden. Donc, il faut, mačči kan akken s-inna un conseil, ilaq ad yili discipline, ilaq ad yili kan ar tiyita. On peut avoir un conseil de discipline pour honorer, pour donner un prix. D'accord. Donc, l'association nebɣa ara kan ad tili d amennuɣ kan, a wi yufan. Donc, c'était, asmi d-nelḥeq nekkni seg useggas 2005 d asawen, i d-uɣal, yeɛni, l'association sur rail. Ihi, nenna-d, nesɛa kra n yiɣeblan, ad sen-nefk un chapitre, ad sen-nefk lḥeqq-nsen, meɛna ilaq ad nuɣal daɣen à les activités, que ça soit un volet scientifique, organiser un colloque, une journée d'études, une fois par an. Nous avons un concours où on ramasse des projets des élèves. Nesɛa la dictée, la dictée-agi nxeddem-itt, nebɣa ad s-nsemmi imru n wureɣ, stylo, un stylo d'or. Donc, wagi, tagi nxeddem-itt yal aseggas, almend n Lmulud At Mɛemmer, fell-as yeɛfu Rebbi, nsemma-yas arraz i tzabut Mulud Mɛemmri. Donc, le prix de dictée Mulud Mɛemmri. Kis nsemmi wacu, axaṭer Dda Lmulud asmi s-nenna ass-agi yiwen, azekka 10, azekka. Donc, nekkni nwala aɣerbaz, sin, 10, 20, 30, yettnerni uselmed n tmaziɣt, nenna-d ihi i wacu, kul tikkelt ad d-nawi yiwen unelmad iẓewren seg uɣerbaz, nettmuddu-yasen ad xedmen une dictée, et ça se fait dans toutes les langues. Donc, nenna-d ad nmudd arraz igerrzen i yinelmaden, ad ten-encourager. Wakini, asmi tt-nexdem tikkelt tamezwarut, nufa-d tiwwura ldint-aneɣ-d, d annect-nni i ɣ-issawḍen ad tt-nkemmel, wa tt-nxeddem yal ass. Tiwwura ldint-aneɣ-d ama si l'APW, ama si l'HCA, ama si la direction d'éducation nationale, ama si la direction de la culture, ama d iselmaden, ama donc, aṭas les acteurs i d-ikecmen i wakken ad nemɛawan. Ihi, aql-aneɣ ɣer la sixième édition, d'ailleurs, j'ai raté, mačči ratiɣ tagi, ratiɣ kan le concours. Mais la correction, ass n ssebt, ssebt-agi d-iteddun ad iliɣ dinna, plus la remise des prix, ad iliɣ dinna, ncallah. Acu kan, txeddem-tt yal aseggas? Nxeddem-itt yal aseggas, nettorganizi-tt début février, le 28 février, à l'occasion la commémoration n tmettant n Dda Lmulud, nettmuddu arraz n tmaziɣt, mi tikkelt-agi, tudrin akk lli sekkrent seg udfel. Donc on a dû reporter iberdan tlata, armi d ssebt-agi d-teḍra, tikkelt-agi ad d-teḍru di meɣres, xaṭer akka, ur nezmir ara ad tt-nexdem i 10 iɣerbazen i yellan deg Tizi, meɛna ilaq ad ttekkin akk iɣerbazen i yellan akk di tudrin. Ihi, cakini a Busɛed, yiwen ubrid ruɣ nekkini, ayɣer akini? Nettmuddu iselkimen, c'est les ordinateurs portables. Nettmuddu iselkimen, tlata i lycée, tlata i le moyen, tlata i le primaire. Cfiɣ yiwen ubrid, aqcic n primaire, mi d-iffeɣ akkenni, yerbeḥ aselkim, yeṭṭef-it yettru. Yettru, ttruɣ deffir-s meskin. Xaṭer c'est une occasion d'abord, mlalen-d yakk inelmaden n tmaziɣt si yal tamnaḍt, xaṭer yiwen ma d-iruḥ si Micli, yiwen si Lerbaṭ, pour eux, c'est un événement. Fehmeḍ, nekkni zik asmi ɣ-ttawin ar ssuq, asmi, donc ṣubben-d ar Tizi Uzzu, c'est vrai, c'est pas les mêmes conjonctures am zik. D acu kan, mlalen-d inelmaden, sɛeddan akunkur kif kif, nesnejmaɛ-iten-id akken ma llan, et tout le monde a son diplôme de participation, nettmuddu-yasen un petit prix comme ça, mais les neuf premiers du cycle primaire, les neuf premiers du cycle moyen et lycée, nettmuddu-yasen arrazen iwulmen, ama d tiktabin, ama nniɣ-d acu kan tlata imezwura, nettmuddu-yasen. Ihi, nniɣ-d d wagi d iswi-nneɣ s l'association, nettɛaraḍ amek ara d-nelhu s le chapitre-agi iɣeblan, wala s le chapitre inelmaden ar tigra. Ma ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-iw aneggaru ɣef uselmed n tmaziɣt, justement, meslayeɣ-awen-d llina ɣef tarrayin-agi d-inulfan n uselmed n tmaziɣt, l'approche par compétence, appliquée depuis, neɣ demandée, neɣ qui a été préconisée par le ministère de l'Éducation nationale depuis 2002. Nekkni nenna-d, asmi tt-nesqerdec, donc le ministère yettɛaraḍ ad ixdem des formations. D acu kan, déjà, wigi i ixeddmen la formation n wannect-agi, iwulem-asen une formation. Axaṭer mi d-wwin Xavier Roger, si wakken ad iwali amek i yebna uselmed s umata, système éducatif algérien, yufa-d aṭas n temsal, yuɣal iɛawed-it, ideg yettekka yid-s Ben Bouzid, netta i t-id-yewwin. Ihi, wwin tarrayt-agi, l'approche par compétence, s usenfar, neɣ s la pédagogie, neɣ s tpédagogie-agi n usenfar. Nekkni i tmaziɣt, justement, i tmeslayt tayemmat, twulem aṭas. Axaṭer zik, aɣerbaz, aqcic, c'est-à-dire pour vous résumer, wakken ad wen-d-fkeɣ kan agzul ɣef tarrayt-agi, zik anelmad yeqqar deg uɣerbaz, ayen i yeqqar, iḥerr-it-id uportay n lakul ar berra, c'est un savoir purement scolaire, donc ad iruḥ s axxam, yeɛya, yezmer mi ara ifuk leqraya, ad d-nettaf-d tizmamin-nnes ttwacerrgent di berra, xaṭer c'est un savoir mort, utilisé uniquement à l'intérieur de l'établissement. Donc, ur t-yeḥwaǧ ara di berra. Tura, nekkni d acu nettnadi? Aqcic ad iɣer deg uɣerbaz, yezmer ad iɣer di berra, xaṭer ass-agi yezmer ad yaf une revue, yezmer ad yaf un journal, yezmer ad yaf l'internet, yezmer ad yaf télévision, yezmer ad yaf radio. Donc, wi tura d annect-agi nettaweḍ, aql-aɣ nettwali imawlan cetkayen-aneɣ. Zik, acu qqaren ulac acu xeddmen, tura seg wakken arraw-nsen tteffɣen-d seg uɣerbaz, ttnadin tamusni anda ma ddan. Awi-d aya, awi-d aya, jmeɛ-d aya, i wakken ad ixdem iman-is, ad ibnu tamusni-s. Justement, nebɣa ad d-nini tura di le triangle didactique, tarrayt neɣ le rôle, tamlilt, le rôle, pour dire tamlilt n unelmad, le triangle didactique, nesɛa l'enseignant, l'enseigné et tamusni, qui est le savoir. Donc le triangle tura, ccix mačči d netta kan i yesɛan, parce que yezmer ula d anelmad-nni i neḥqer akken yezmer. Yesɛa timusniwin i yezmer ad tent-id-yini, i yezmer ad yefk i unelmad nniḍen. Ihi, mačči d aselmad kan i yezmer ad imudd, yezmer aqcic ad yelmed netta d uqcic nniḍen, yezmer ad yelmed deg ugraw, yezmer ad yelmed di berra. Ihi d annect-agi d tarrayin i d-nufa wulment i uselmed n tmaziɣt, ula beɛda i nekkni, axaṭer tameslayt-nneɣ ass-agi ma yili nessuter ad nexdem asenfar, arrac ur yettruḥu ara kan à l'internet i wakken ad iwet la page telle, ad d-iṣubb kullec, ad s-t-yefk i ccix, ccix yefreḥ, yewwi-d tazmilt, plutôt aqcic ixdem-as-d ccɣel, aqcic daɣen yefreḥ, yewwi-d, alors qu'il n'a même pas lu le travail qu'il a imprimé, alors que tura nekkni xersum di tmaziɣt, mi ara yeffeɣ unelmad i wakken ad inadi tamusni neɣ kra, netta ad tt-id-inadi, xaṭer ur tt-ittaf ara kan tewjed yakan, donc ad iruḥ ar temɣart, ad iruḥ ar umɣar, ad iruḥ ar lǧar, ad iruḥ ar yiwen i yessnen, i wakken ad d-yawi tamusni. Ihi, ɣef wannect-agi d-neqqar tura, aselmed yuɣal yeffeɣ cwiṭ neɣ iger aḍar-is seg uportay ar berra, u d wagi i d iswi-nneɣ tura. Tanemmirt. Tanemmirt, Mass Seddiq Iɛeẓẓugen. Donc, d amaswaḍ. Amaswaḍ n tmaziɣt di Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, membre de l'association des enseignants de tmaziɣt n Tizi Uzzu aussi. Bah, on te souhaite un bon séjour. Allez, qqimen kra wussan qrib ad tuɣaleḍ ar tmurt. Merci. Ma yeriɣ ay yima, ur rrin waled-inu. Ma yedriɣ awal awal, Ira-tt wul-inu. Ma yedriɣ yima, ur lwaldinu. Ma yedriɣ awal awal, ira